A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi syarhi sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi mari kita sama-sama merasakan nikmat, menghargai nikmat hadiah dari Allah, segala rahmat, segala nikmat, segala kemudahan dan kesenangan. Dan masih hidup ini merupakan nikmat terbesar. Masih diberi kesihatan, masih diberikan ruang untuk belajar. Mudah-mudahan sembang petang yang dapat hari ini kita laksanakan menjadi sebahagian daripada tanggungjawab kita untuk membantu diri kita menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar diredai Allah. InsyaAllah, walaupun apa kita kata ruangnya kecil ataupun kita kata programnya tak lama, tak pendek, namun kita mengharapkan yang pendek ini mampu untuk mengubah diri kita menjadi seorang hamba Allah yang benar-benar memahami tugas dan tanggungjawab dia sebagai hamba Allah dan terus menjalankan tanggungjawab tersebut secara sangat-sangat jujur dan sangat ikhlas dengan Allah. Sebab itu kita katakan, kamu tidak akan, ulama mengatakan kamu tidak akan mampu mengubah diri, mengubah apa-apa jika kamu belum mampu mengubah pikiran kamu. Okay? Belum kamu menambah ilmu kami. Zaliha, waalaikumsalam. Mudah-mudahan kita diberikan kesejahteraan, mudah-mudahan juga kita diberi keberkahan, insya-Allah. Juga kepada yang lain-lain yang akan dipilih Allah untuk masuk bersama-sama dalam sembang petang hari ini. Kita masih lagi dalam ruangan su'ul khatimah, punca-punca sebab-sebab berlakunya su'ul khatimah. Maknanya sekali lagi kita bangun kekuatan. Kita sudah sampai kepada sebab yang kelima. Okey, yang keberapa yang kita bilang? A, B, C, D, E, F, G. Sebab yang ketujuh, ataupun kita kata sudah sampai ke sebab yang ke-8. Ada banyak sebab yang menyebabkan kita tergelincir masuk. Okey, kita gelincir masuk ke dalam kategori orang-orang yang meninggal secara su'ul khatimah, na'udzubillah min zalik. Kemarin kita sudah kita sudah menceritakan bagaimana sikap ataupun bagaimana keadaan mereka yang hati mereka terkait kepada selain Allah. Okey. Ketiga, maknanya kita kata kita nak bangun, kita dah tahu bahawa kita kata kebanyakan mereka yang tercampak masuk atau terpilih menjadi orang-orang yang meninggal dalam su'ul khatimah adalah mereka yang di hati mereka ada hanya selain Allah. Tidak ada Allah. Maka termasuk dua kisah yang sudah pun kita kongsikan ke dulu. Satu ketika mereka sedang duduk mendengar maklumat tentang satu negara, contohnya cerita orang yang tidak ada Tuhan. Kemudian mereka bertujuan mereka untuk pergi ke negara itu untuk melakukan maksiat. Akhirnya seorang daripada mereka juga terlibat dalam kematian dan akhirnya mereka, kita katakan, rohnya melayang dalam keadaan yang sangat buruk. Kerana ketika mereka pergi ke negara itu, mereka bercadang untuk melakukan maksiat, untuk minum minuman keras dan juga untuk berzina. Maka kita bangun balik kekuatan oleh kerana di hati mereka, perjalanan mereka itu bukan perjalanan yang kerana Allah, maka Allah matikan mereka dalam keadaan su'ul khatimah. Iaitu kita kata 3 pemuda lain tadi melihat temannya dan akhir hidupnya menggenap membuat mereka menangis dan keluar dari tempat itu dan menyesal diri bila melihat salah seorang sahabat mereka meninggal dan terus tidak mampu menyebut la ilaha illallah, tetapi terus menyebut tuangkan air dan sebagainya, minuman keras yang mereka minum. Kemudian maka akhirnya yang 2 orang lagi tadi itu belajar untuk menginsafi. Okey, maka mereka pun menangis dan keluar dari tempat dan menyesali diri. Mereka membereskan urusan temannya dan membawa peti jenazah temannya pulang ke negerinya. Dan ketika sampai di bandar, peti dibuka untuk memastikan mayatnya, dan saat mereka melihat ke wajahnya, keadaannya nampak keruh, hitam, atau maknanya kita kata berubah. Jenazah tadi berubah menjadi muka yang keruh dan juga berwarna hitam legam. Ini yang sudah kita sebahagian dari tanda. Okey, rohani, waalaikumsalam. Terima kasih bersama.
Cik Bet Abdul Karim. Okey. Waalaikumsalam. Terima kasih turut serta. Kemudian ada satu lagi cerita. Ceritanya dikatakan diriwayatkan oleh Syekh Sa'ad bin Al-Barik. Okey, semoga Allah memberkati hidupnya. Kisah pemuda yang menyimpang dari kebenaran yang mengadakan perjalanan ke Bangkok untuk tujuan berlacu dan juga untuk tujuan maksiat. Tatkala dia sedang mabuk payang menunggu kekasihnya yang terlambat datang, walau akhirnya dia datang juga ketika pemuda itu melihatnya, dia menyungkur sujud mengagungkannya, akan tetapi dia tidak bangun lagi dari sujud batil itu kecuali digotong atau diangkat dalam keadaan tidak lagi bernyawa. Maka kita kata seorang pemuda yang pergi melancong ke Bangkok yang bertujuan memang untuk mencari maksiat, akhirnya dia terpaksa menunggu kekasihnya yang dijanjikan itu datang. Maka ketika kekasih walaupun lama menunggu, akhirnya kekasihnya datang juga. Zawiyah, terima kasih turut serta. Rohanida juga terima kasih. Waalaikumsalam. Akhirnya dia merasa sangat bahagia melihat kekasihnya datang. Sujud kerana kehadiran kekasihnya. Akhirnya sujudnya itu tidak bangun-bangun lagi. Akhirnya sujud kerana maksiat, maka Allah matikan dia dalam keadaan begitu. Ini yang kita paling takut. Mari kita sama-sama berlindung kepada Allah supaya kita tidak termasuk dalam su'ul khatimah. Okey? Sesungguhnya orang yang banyak berbakti benar-benar berada dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di dalam neraka. Maka su'ul khatimah tidak ada tempat lain selain neraka. Ini yang kita paling takut. Nauzubillah min zalik. Kita sangat-sangat mengharap setiap hari kita berlindung. Ya Allah, Tuhanku, jauhkan kami daripada siksa api neraka, jauhkan kami daripada azab kubur dan sebagainya. Imam Ibn Qayyim berkata, orang-orang yang berjalan menuju Allah sepakat bahawa hati tidak memberikan kurniaan sehingga sampai pada Tuhannya, dan tidak sempat kepada Tuhannya sehingga hati itu benar-benar sehat. Maknanya ketika katakan orang yang berjalan menuju Allah itu, pertama yang sihat mesti hatinya. Kalau di hatinya ada benda lain dari selain Allah, maka itu bermakna dia tidak akan menuju ke jalan Tuhannya. Dan dia tidak akan, hati yang tidak benar, hati yang tidak sihat tadi, maka makna kata akan mengubah, membuatnya hati yang tidak sihat, hati yang kotor, hati yang maksiat, hati yang menyimpan bukannya selain Allah, maka dikatakan hati yang sakit. Okey, dia tidak akan benar dan kita kata hati yang sakit pastinya lah hati yang menurut perintah hawa nafsu. Kalau kita kata menurut perintah hawa nafsu, artinya dia tidak lagi mengingat Allah dalam hatinya. Ketika penyakit mengingat taat pada hawa nafsu itu akan membunuhnya, atau hampir-hampir saja membunuhnya. Siapa yang dapat menahan dirinya dan dari hawa nafsunya, maka syurga adalah tempat kediamannya. Oleh sebab itu tanya balik, kita buat kerana Allah, kita buat kerana iman, atau kita buat kerana nafsu? Orang yang tidak ada Allah di hatinya, dia tidak akan membuat kerana Allah, tidak akan membuat kerana iman. Dia akan membuat kerana nafsu. Sebab itu kita katakan, hanya siapa yang dapat menahan nafsunya saja, mengawal nafsunya jaga, memerintah nafsunya, bukan nafsunya yang memerintah dia, itu saja yang sempat sampai ke tempat kediaman yang namanya syurga. Kalau hatinya di negeri ini dalam syurga dunia, yang kenikmatan penghuninya tidak serupa dengan kenikmatan lainnya. Bahkan perbezaan antara dua nikmat itu seperti perbezaan antara nikmat dunia dan nikmat akhirat. Artinya kita kata siapa yang tak sempat merasa nikmatnya syurga di dunia, dia tidak akan jumpa nama nikmatnya syurga di akhirat. Sebab itu sekali lagi kita nak bangun kekuatan, kita nak bersihkan hati kita supaya kita tidak terlalu tertahan, terlalu terpesona dengan nafsu. Kemudian kita katakan Allah berfirman dalam surah Al-Fatihah
Al-Infatir, sorry. Sesungguhnya orang-orang yang banyak berbakti benar-benar berada di dalam syurga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di dalam neraka. Siapa durhaka, tidak ada tempat lain selain neraka. Ni yang kita takut. Auzubillah min zalik. Kalau disebut neraka, kita tak rasa apa-apa, bermakna hati kita sudah mula sangat sakit. Okey, siapa tu? Rabunah. Okey, terima kasih. Waalaikumsalam. Okey, mudah-mudahan kita bahagia bersama petang ini. Hanya terbabas dalam kenikmatan akhirat dan nerakanya saja, tetapi dalam 3 tempat mereka juga berada dalam keadaan azab di dunia, azab alam barzah, dan juga di negeri keputusan. Maknanya sampai kita ke peringkat nak ke syurga atau neraka. Azab apa yang lebih pedih dan paling takut? Azab dunia ke, azab kubur ke, azab di mahsyar? 3 jenis azab yang menunggu mereka yang sentiasa hidup dalam keadaan menurut perintah hawa nafsu, mengikut kehendak hawa nafsu. Okey. Azab apa yang lebih pedih dari ketakutan, kecemasan dan kesedihan? Dada terasa sempit dan berpaling dari Allah dan hari akhirat. Berpaut hatinya kepada selain Allah, terputus hubungannya dengan Allah dan dengan setiap lembah yang bercabang-cabang, dan setiap sesuatu yang terpaut dengan hatinya dan dicintainya selain Allah hanya akan menambah beban siksa yang seburuk-buruknya. Maka orang-orang yang kita katakan Allah tidak tersimpan di hati, tidak ada dalam fikiran, tidak ada dalam perasaan, bermakna mereka melalui 3 siksaan yang sangat pedih ini. Pertama, siksa di dunia. Kedua, siksa di barzah ataupun alam kubur. Dan yang ketiga, siksa di mahsyar. Maka kita katakan sehingga setiap yang dicintai selain Allah, maka dia akan disiksa 3 kali di dalam dunia ini, iaitu disiksa sebelum mendapatkan. Maknanya kalau dia nak dapat benda, dia akan disiksa untuk mendapat apa yang dia hajatkan. Okey. Maka kita katakan yang kedua, kata-kata dia diseksa setelah dapat. Dia seksa untuk mencari duit, kumpul harta setengah mati. Itu seksa yang pertama. Seksa yang kedua, seksa setelah dapat hartanya. Setelah dapat apa yang dia hendak. Okey, katalah dia berusaha habis-habisan untuk mendapat kekasihnya. Okey, mendapat pasangannya. Maka siksaan kedua, jika dia tidak juga menyimpan Allah di hatinya, dia akan siksa hidup bersama dengan isterinya ataupun wanita pilihannya. Dan dia juga bermasalah ataupun siksa dalam menikmatinya. Okey, dan bila dia, maka kita kata pertama tadi kita kata kita siksa atau orang yang su'ul khatimah atau orang yang tidak ada Allah di hati, dia siksa untuk mendapatkan apa yang dia nak. Apa impiannya, nak dapat harta, nak dapat nama, nak dapat kekayaan, nak dapat apa, dia akan melalui satu penderitaan, satu kesulitan, satu kesusahan untuk mendapatkannya. Okay? Kedua, dia juga akan melalui satu kesulitan setelah dapat, kerana sulit menjaganya. Okay? Dan yang ketiga, kita kata kesulitan yang ketiga yang orang-orang yang tidak mengingati Allah ini akan jumpa ialah dia siksa menggunakannya. Nak pakai tu, nak jaga tu siksa. Pertama susah nak dapat, kedua susah susah nak jaga, ketiga susah nak pakai. Ada harta tak nak pakai, takut habis. Okey. Ada kekayaan tak nak sedekah, takut hilang, sebagainya. Maka kita kata dia tidak berjumpa sebenarnya namanya nikmat. Sebab itu kalau kita kata melihat orang kaya yang banyak harta, hidupnya sebenarnya tidak tenang. Sebab itu sebagai kaunselor, Umi berasa beruntung. Kerana apa? Berjumpa dengan orang-orang yang hebat, orang-orang yang jawatan tinggi, orang yang duitnya banyak, orang yang memegang kuasa, tetapi tidak punya hati yang tenteram. Akhirnya tidak merasa nikmatnya setelah dia memiliki kekayaan, memiliki nama dan juga sebagainya. Sebab itu kita kata pertama susah nak dapat, dia seksa mendapatkannya, dia kedua seksa nak jaga, dan ketiga seksa nak pakai. Sebab itu kita kata ada orang nak beli kereta idamannya.
maka bermati-matian mengumpul duit untuk dapat kereta idamannya walaupun mahal. Setelah dapat, setelah dapat susah pula nak pakai, sayang pula. Kereta mahal, pakai jugalah kereta buruk ni. Dan yang ketiga, kita kata susah pula nak bawa, tak biasa bawa, sayang, takut tergesel, takut terlanggar, takut macam-macam. Okey, akhirnya Allah bagi banjir, tenggelam semua-semua. Okey, ini yang kita kata, kita nak banyak-banyak bersyukur dengan Allah bahawa banjir mengajar kita untuk tidak terlalu cinta dengan harta, tidak terlalu cinta dengan dunia, kerana sekali banjir habis Allah ambil semuanya. Okey. Adapun dalam alam barzah, tadi kita di dunia dia ada 3 kata-kata. Di alam barzah dia mengalami kepedihan juga. Tadi kepedihan di dunia, sekarang kepedihan di alam barzah. Apa yang dia lalui? Okey, kerana dia merasa sangat berat berpisah dengan hartanya, dia berpisah dengan apa yang dia suka. Maka kita kata, dan dia menjadi sengsara kerana dia pasti tidak akan berjumpa lagi dengan hartanya, tidak akan bertemu lagi dengan hartanya. Kemudian dia juga pedih kehilangan nikmat terbesar kerana sibuk dengan hal-hal kebalikannya. Maknanya dia hilang nikmat nak gembira, hilang nikmat nak bersolat, hilang nikmat nak belajar, hilang nikmat hidup bahagia. Tak sempat kerana sibuk mencari harta. Maka kehilangan yang pertama, dia rasa sedih. Seksa yang pertama yang dia rasa ialah bila di alam barzah, dia sedih kerana berpisah dengan harta kesayangannya. Kedua, kita kata dia terseksa lagi, kehilangan nikmat terbesar kerana sibuk dengan hal-hal sebaliknya. Dia hilang kesempatan hidup nak gembira. Ini kalau kita tengok siapa dia yang pencipta Apple tu, Stephen Jobs, Stephen Jobs ke? Stephen apa nama dia? Dia kata apa? Aku selama hari ni nak jadi nak menjadi orang terkaya. Okay? Steve Jobs, sorry. Okay, Stephen Jobs lebihnya. Steve Jobs, okay? Steve Jobs yang berusaha habis-habisan kerana dia sebenarnya bukan ada kelulusan tinggi. Jadi kalau dia bekerja, maka kerjanya dapat kerja biasa-biasa. Tetapi akhirnya disebabkan dia menjadi technician. Tapi setelah oleh kerana gajinya kecil, dia tetap berusaha. Mereka cipta macam-macam, akhirnya terciptalah sistem Apple dalam komputer. Maka itu menyebabkan dia kaya raya. Akhirnya dia bermati-matian. Mereka cipta menambah, baiki, sehingga sampailah dia terbaring di hospital. Bila terbaring di hospital, baru dia sedar, aku banyak harta tapi aku tak sempat pakai. Aku tak mampu untuk mencari orang untuk menggantikan kematian aku. Kedua, dia kata apa? Aku terlalu banyak sibuk mencari harta, aku hilang kasih sayang keluarga. Aku tak sempat berkasih sayang dengan anak-anak. Akhirnya itu di antara kesedihannya Steve Jobs. Dan kepedihannya terhijab daripada Allah. Dan yang ketiga, kita kata dia ini Steve Jobs tadi orang kafir. Kalau dia orang Islam, apa sedihnya, apa menderitanya dia ketika di alam barzah. Pertama, dia menderita kerana meninggalkan hartanya dan dia tidak akan dapat tengok lagi hartanya. Kedua, kita katakan dia seksa juga kerana dia kehilangan kesempatan untuk mentaati Allah. Hilang kesempatan untuk buat baik, hilang kesempatan untuk mesra dengan keluarga, hilang kesempatan untuk bersahabat dan sebagainya. Dan yang ketiga, di alam barzah dia merasa sangat terseksa. Okey? Dia rasa sangat pedih kerana apa? Kerugian yang memutuskan harapannya. Okay, maknanya dia rasa dia nak senang tapi akhirnya tak senang. Maka tinggal pula lagi. Waalaikumsalam, Cik Nur. Apa tu? Allahu Akbar. Nurliah. Okay, terima kasih. Terus. Waalaikumsalam. Kecemasan, kekhawatiran, perasaan rugi dan kesedihan bekerja menghancurkanlah jiwa mereka seperti kutu busuk dan cacing yang bekerja menghancurkan badan mereka. Bahkan kerjaya dalam jiwa terus menerus sampai Allah mengembalikannya ke jasad sehingga siksanya bertambah lebih pedih dan hebat. Bermakna dari dunia dah pedih sebab ni tak ada Allah dalam hidupnya. Dari dunia dah pedih, susah mencari, susah jaga dan susah nak pakai.
Bila mati susah tinggal, berpisah dengan harta buat selama-lamanya. Dia tak sempat nak pakai hartanya. Kedua, dia merasa sangat susah, sangat sedih kerana dia kehilangan nikmat hidup di dunia. Dan yang ketiga, dia merasa sedih kerana apa kita tadi? Mengalami putus harapan kerana sepanjang hidup bekerja tapi dia tidak merasa nak guna, tak sempat nak guna, ataupun kita kata harta yang dikumpulnya. Kemudian kita katakan betapa nikmatnya orang-orang yang hatinya menari, berdendang, bergembira dan senang kepada Tuhannya. Maknanya kita beritahu kebalikannya. Okay? Merindu dan nyaman merasakan cinta Allah dan tenteram sambil mengingati Allah. Sehingga di antara mereka mengatakan, andai aku bersukacita dengan Allah, yang lain berkata, jika syurga keadaannya begitu, tentu hidup di sana adalah lebih baik lagi. Kita ada syurga dunia. Kalau orang yang mencintai Allah, menjalankan apa yang Allah minta, maka dia sudah dapat syurga dunia. Okey. Sehingga di antara mereka mengatakan, yang lain pula mengatakan, kasihan pencinta dunia. Okey. Mereka keluar dari dunia dan tidak merasa kehidupan enak di akhirat. Mereka tidak merasakan apa yang paling baik di dunia. Oleh kerana mereka tidak menyimpan Allah di hati, mereka tak pernah merasa nikmatnya dunia. Dan bila masuk ke alam barzah, dia tak merasa nikmatnya di barzah. Kerana apa? Kerana keluar dari dunia dan tidak merasa hidup enak di akhirat. Okay? Dan mereka juga tidak merasakan apa yang paling baik di dunia. Tak sempat. Paling baik di dunia ialah beribadah. Paling baik di dunia ialah menyemai. Paling baik di dunia adalah buat baik. Tapi mereka tak sempat buat. Ini yang menyebabkan mereka sengsara. Okay? Yang lain mengatakan, jika raja-raja dan putera-puteranya mengetahui apa yang kami rasakan, tentu mereka akan mendera kita dengan pedang. Maknanya kita kata mereka, orang yang selamat dalam perlindungan Allah, pastinya berasa sangat bahagia. Walaupun tak duduk di sana, walaupun tak jadi anak raja dan sebagainya. Yang lain pula berkata, sesungguhnya di dunia ada syurga. Siapa yang tak dapat syurga di dunia, dia tidak akan dapat syurga di akhirat. Ini ulama kata. Okey, maknanya kata-kata sesungguhnya di dunia ada syurga. Siapa yang dapat merasa ada syurga di dunia, rasa lapang, rasa tenteram, rasa bahagia, walaupun tak punya emas gentang, ataupun tidak punya tanah yang melebar luas, tidak punya rumah 2, 3, 4. Okey. Siti Hajar, waalaikumsalam, terima kasih. Sebelum itu ada Samsiah, terima kasih, saya ada turut serta. Maka kita kata, jika siapa tidak pernah memasukinya, siapa yang tak pernah rasa bahagia di dunia, tak pernah menikmati syurga di dunia, maka dia tidak akan masuk syurga di akhirat. Ini hadis Nabi. Maka kekuatan yang kita nak angkat, tolong ambil kira bahawa kita harus merasa nikmat bahagia itu semasa kita di dunia lagi. Okey? Dengan cara rapat dengan Allah, ikut perintah Allah, ikut petunjuk Allah, dan terus menjadikan Allah sebagai sebahagian dari teman untuk meneruskan kehidupan. Siapa yang tidak mengangkat Allah sebagai teman setianya, teman rapatnya, teman kuatnya dalam kehidupan, dia tidak akan menjamah apa yang namanya syurga dunia ini. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama menjaga diri supaya di hati kita tidak ada lain yang singgah, tidak ada yang bersemayam di hati kita selain Allah. Tidak ada yang bersemayam di hati kita selain Rasulullah. Kalau ini di antara modal yang kita pakai, insya-Allah kita selamat dari su'ul khatimah. Okey, sebab su'ul khatimah seterusnya. Okey. Ada lagi berapa sebab ada? Ada beberapa sebab lagi, insya-Allah. Sabarlah kita menghabiskan supaya kita benar-benar faham dan kita benar-benar sentiasa berdoa, ya Allah, Tuhanku, jauhkan aku dari su'ul khatimah. Kalau kita bincang tapi kita tak pernah berdoa, minta dengan Allah, kitalah manusia paling rugi. Kita dah tahu buruknya mati su'ul khatimah, tapi kita tidak berlindung kepada Allah. Ya Allah, lindung aku dari mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ya Allah, Tuhanku, jauhkan aku dari mati dalam keadaan su'ul khatimah. Ini mesti mewah dalam lidah kita. Mesti mewah dalam doa kita, insya-Allah. Sebab yang seterusnya, okey. Kenapa orang itu tadi kita kata tak ada Allah di hatinya?
Dia tak pernah merasa Allah menemani. Dia tak pernah rasa dia harus taat Allah. Sebab itu imannya dicabut dan nafsunya yang jadi raja. Okey. Sebab seterusnya ialah, ada sikit lagi masa angkatnya, berburuk sangka kepada Allah. Okay, siapa yang berburuk sangka kepada Allah? Okey, Nabi bersabda, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, aku sesuai prasangka hamba-Ku sahaja kepadaku. Jika dia baik sangka kepada aku, maka aku juga baik kepada mereka. Tetapi maka jika mereka buruk sangka kepadaku, maka aku pun buruk kepada mereka. Ini juga, ini salah satu daripada hadis Nabi. Kemudian Nabi bersabda lagi, janganlah salah seorang kalian mati kecuali dia dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah. Baik sangka dengan manusia, habis amalnya. Baik sangka kepada Allah tu dah habis semua, tak dapat apa. Okey. Siapa yang buruk sangka kepada Allah, ini kita tengok huraiannya. Siapa yang buruk sangka kepada Allah dan berkeyakinan bahawa Allah tidak menganugerahkan kepadanya husnul khatimah, maka Allah pun tidak akan menganugerahkan husnul khatimah kepadanya. Siapa yang sudah menyangka bahawa dia tidak akan masuk syurga, maka Allah tidak akan masukkan dia ke syurga. Siapa yang berburuk sangka bahawa dia tidak akan dapat husnul khatimah, maka Allah tidak akan bagi dia husnul khatimah. Kerana buruk sangkanya kepada Allah, maka yang menjadikan dia termasuk orang-orang yang merugi. Imam Ibn Qayyim berkata, termasuk dosa besar. Okay. Dosa besar kalau tidak taubat tak lepas. Menurut Allah, kita masuk dosa besar menurut Allah adalah berburuk sangka kepada Allah. Itu buruk sangka kepada Allah itu adalah dosa besar. Sesungguhnya orang yang berburuk sangka berarti berprasangka kepada Allah dengan sesuatu yang paradoks dengan nama-nama Allah, yang berlawanan dengan nama Allah. Allah ni memang tak adil lah. Allah ni memang tak kesian aku lah. Allah ni memang bukan penyayang. Jangan. Itu kita nama paradok. Paradok artinya berlawan. Kita tahu Allah maha pengasih, maha penyayang. Tapi kita kata Allah tak kasih aku, Allah tak sayang aku. Kita kata Allah maha baik, Allah tak ada baik dengan aku. Ini contoh-contoh buruk sangka. Kerana Allah mengancam orang-orang yang berburuk sangka dengan ancaman yang berlainan dari ancaman pendosa lain. Sebagaimana Allah berfirman, Allah ancam manusia yang berburuk sangka dengan Allah dalam surah Al-Fat ayat 6. Surah Al-Fat ayat 6. Dan supaya dia mengazab orang-orang munafik. Sebab orang munafik di luarnya macam betul, di dalamnya busuk. Lelaki dan perempuan dan orang-orang musyrik ataupun orang kafir, lelaki dan perempuan yang mereka itu berprasangka buruk terhadap Allah. Mereka akan mendapat giliran kebinasaan yang amat buruk dan Allah memurkai dan mengutuk mereka serta menyediakan bagi mereka neraka jahanam. Dan neraka jahanam itu adalah sejahat-jahat tempat kembali. Orang yang berburuk sangka yang kepada Allah ialah, kita katakan pertama, kalau dia adalah orang munafik. Kedua ialah orang musyrik, orang kafir. Kerana mereka memberikan prasangka-prasangka yang buruk kepada Allah, maka tempat mereka tidak lain dan tidak bukan adalah neraka jahanam. Allah Ta'ala juga berfirman kepada siapa yang mengingkari sifat-sifat Allah. Allah penyayang, Allah pengasih, Allah maha agung, Allah maha kuat, Allah maha adil, Allah maha segalanya. Dan itu dalam surah Fussilat ayat 23. Surah Fussilat, dan yang demikian itu adalah prasangkamu yang telah kamu sangka kepada Allah. Dia telah membinasakan kamu, menjadikan kamu termasuk orang-orang yang merugi. Walaupun kita kata orang mukmin, tapi buruk sangka dengan Allah, jatuh jadi sebagai orang munafik. Maknanya kita kata tolong jaga iman kita, tolong jaga keyakinan kita, tolong jaga hubungan kita dengan Allah dan melalui prasangka. Kita nak membangun prasangka baik dengan Allah, bukan prasangka buruk dengan Allah.
Kerana Allah dah janji, siapa berprasangka buruk dengan Allah, menafikan atau menolak kekuatan-kekuatan daripada sifat-sifat Allah. Sebab itu 99 nama Allah itu adalah juga sifat-sifat Allah. Okey. Maka keharusan bagi hamba untuk membaguskan segala prasangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya tugas kita sebagai orang mukmin, ingat kemarin kita kata di dunia ini ada 3 kelompok Allah bagikan. Ibn Abbas kata apa? Ada 3 kelompok yang ada di dunia ini. Pertama ialah orang mukmin, kedua ialah orang Nazi apa tu? Sorry lah. Nora ya. Nora juga waalaikumsalam. Terima kasih bersama. Mana kita kata siapa yang buruk sangka tadi? Kita harus membaiki prasangka kita kepada Allah. Sekarang ni kita kata Allah lah yang paling berhak atas semua yang bagus. Semua yang baik itu ada pada Allah. Maka 99 nama Allah harus kita faham. Bukan sekadar hafal, tapi harus faham supaya kita boleh pakai. Okay? Daripada Anas diriwayatkan, contohnya kita kata kita rasa macam dizalimi. Allah memang zalim dengan aku. Habis kita putus hubungan dengan Allah. Kerana menafikan kehebatan Allah yang maha pemurah, maha penyayang, maha adil misalnya. Okey. Kemudian daripada Anas. Okey, Anas diriwayatkan bahawa Nabi menjenguk seorang pemuda yang hendak meninggal. Baginda bersabda, okey, kepadanya, bagaimana kamu mengharap kebaikan tentang dirimu? Dia berkata, aku berharap kepada Allah dan aku takut akan dosa-dosaku. Bila dia mengharap, maknanya dia berbaik sangka dengan Allah. Dia takut dengan Allah. Okey. Apa sebab dia takut? Kerana dia banyak dosa. Dia mengakui dosanya. Maka Rasulullah pun bersabda, dua hal ini. Pertama, risau dengan dosa. Kedua, rasa mengharap dengan Allah. Aku berharap kepada Allah. Itu maknanya baik sangka. Tapi dia takut dengan dosa-dosanya. Apa Nabi kata? Kalau ada 2 ciri ini atau 2 perangai ini, maka dua hal ini tidak terkumpul dalam hati seorang hamba pada keadaan semisal itu, kecuali Allah memberikan apa yang dia harapkan dan Allah mengamankannya dari apa-apa yang dia takuti. Pemuda tadi pertama dia rasa baik sangka dengan Allah. Saya serah diri, saya berbaik sangka. Saya sangat mengharap. Saya berharap kepada Allah. Maknanya kita kata kita nak bangun balik. Bila dia tanya, Allah yang akan memberi harapan. Kalau kita mengharapkan Allah, aku berserah diri kepada Allah, maknanya kita mengharap pada Allah. Bila mengharap pada Allah, Allah hilangkan takut, Allah hilangkan ragu-ragu, Allah hilangkan rasa bimbang. Bermakna Allah beri ampunan. Okey. Yang seterusnya, maka kita katakan sekali lagi, jangan pernah berburuk sangka dengan Allah. Jangan pernah berburuk sangka dengan manusia. Kerana bila kamu berburuk sangka dengan manusia, bermakna kamu akan memutuskan silaturahim. Kamu akan membuat fitnah. Kamu akan memburuk-burukkan orang. Kamu akan mencari keburukan dan kekurangan orang tanpa sempat melihat kekurangan dan keburukan diri sendiri. Sebab itu kita kata, kalau kita jangan menilai baiknya orang dan jangan menilai baiknya diri. Okey, yang kita nak ingat baiknya orang. Yang kita nak ingat juga buruknya diri. Jangan sentiasa merasa kita ni dah baik, dah hebat. Itu pun akan terjerumus juga ke tempat yang tidak diredai Allah. Maka sekali lagi, mari kita bangun kekuatan bahawa kita nak berbaik sangka dengan semua orang. Termasuk dengan makhluk yang nama je binatang. Jangan kata nampak anjing tu mesti nak kejar aku. Jangan nampak ular tu kerja patut kita ikutnya. Kalau kucing je mesti nak curi ikan aku. Memang terjadi. Oleh sebab itu kita kata bangunlah kekuatan. Pertama dengan suami. Kebanyakan isteri berburuk sangka dengan suami. Sebab itu dia tidak pernah berjumpa dengan suami yang baik. Walaupun suaminya buat baik, tapi dia tetap merasakan suaminya tidak ikhlas. Suaminya tidak sungguh-sungguh. Dia pura-pura. Itu letihnya. Okey, sebab itu kita kata sekali lagi, bangun kekuatan. Kekuatan pertama, kita nak berbaik sangka dengan Allah supaya kita mampu untuk berbaik sangka dengan manusia. Apapun keadaan yang terjadi. Okey, kata Laumi kadang-kadang kata masa macam semalam tak sempat nak bagi tahu sebab tiba-tiba orang yang meetingnya datang.
Ataupun ada masa-masanya memang tak sempat, memang tak ingat masa tak sempat. Tak sempat nak bagi notis, tak boleh sembang, tak dapat sembang. Okey. Maka kalau orang yang buruk sangka, kenapa dah tak boleh sembang? Kenapa tak cakap? Okey, okey. Okey, Zahra, alhamdulillah. Aisyah Zakaria, jangan rasa diri baik. Baik sangka dengan semua orang. Walaupun dia penjahat. Kita tahu dia penjahat, tapi berbaik sangkalah. Walaupun dia perompak tidak akan rompak orang yang berbaik sangka dengan dia. Sebab itu kita kata pencuri yang masuk ke rumah Rabi'atul Adawiyah, wali satu-satunya wali wanita. Bila bertembung dengan kata Rabi'atul Adawiyah, dia kata, kamu jangan lari, kamu jangan takut, aku tak marah. Kamu masuk rumah aku, okey? Kamu dapat apa sekarang setelah kamu masuk? Kadang-kadang pencuri itu tidak tahu bahawa di rumah Rabi'atul Adawiyah tidak ada harta. Okey. Tapi akhirnya apa, Rabi'atul Adawiyah itu tak marah. Kata, kenapa kamu masuk rumahku, kamu tak ada, kamu tahu tak aku tak ada apa-apa? Tak ada. Apa yang Rabi'atul kata, okey, sebelum kamu balik, sebelum kamu keluar dari rumah aku ni, di bilik air aku tu ada satu gayung dan ada tempat takung air. Kamu guna gayung itu untuk ambil uduk. Kamu dah solatlah 2 rakaat, taubat dengan Allah, baru kamu balik. Akhirnya pencuri itu tidak lagi jadi pencuri selama-lamanya. Ini cara handle, cara kita mengendalikan orang walaupun jahat. Dia tidak akan jahat dengan kita sebab Allah Maha Penyayang, Allah Maha Pengasih. Maka jauhkanlah berburuk sangka dengan sahabat, dengan anak-anak, dengan keluarga, dengan adik-beradik. Ini paling banyak yang menghancurkan iman, yang mencampakkan kita untuk mati dalam keadaan suhul khatimah, untuk mati dalam keadaan tidak dapat ampunan, mati dalam keadaan tidak sempat minta maaf dengan siapa-siapa, ataupun mati mengejut dalam keadaan kita berbuat maksiat. Oleh itu berhati-hati dalam menentukan. Pertama, bila kita mula buruk sangka, maknanya kalau kita kata kita mengharap dari Allah, kita kata kalau buat ini ujungnya ini. Tak. Ada masanya kita buat, Allah bagi ujungnya lain. Patutnya kalau kita buat baik, mesti orang lain pun buat baik pada kita. Tak, belum tahu. Tak semestinya kebaikan kita akan dibalas dengan kebaikan oleh manusia. Tetapi Allah tidak pernah mungkir janji. Setiap yang baik pasti dia bagi, dibalas dengan yang lebih baik. Sebab itu bila kamu ditimpa malapetaka, kalau ditimpa kecurian, kamu ditimpa banjir, kamu ditimpa kebakaran, pertama angkat tangan dengan Allah, aku bersyukur atas apa yang engkau anugerahkan dan aku yakin engkau akan menggantikannya dengan yang lebih baik. Ini sebahagian daripada sikap hidup yang harus kita amalkan. Nampaknya kita tak dapat lagi nak meneruskan. Kita berhenti di sini dulu. Mudah-mudahan Allah beri kita kesempatan untuk terus menyambung sembang petang kita, insya-Allah. Jadi sekali lagi terima kasih kepada yang turut serta. Terima kasih juga kepada yang terus mencatat apa yang patut dan terus berubah untuk jadi lebih baik. Okey. Umi doakan supaya segala usaha dan ikhtiar itu akan menemukan anda dengan syurga di dunia dan syurga di akhirat, insya-Allah. Sekali lagi Umi menyusun 10 jari. Mohon ampun dan maaf anda kata ada yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah, yang tak cantik atas kelemahan Umi sendiri. Jadi Umi sekali lagi jangan lupa tabung sembang petang kita masih terbuka, menunggu hati-hati yang murni, menunggu orang-orang yang nak mendekatkan diri kepada Allah, ataupun kita kata menunggu orang-orang untuk menghubungkan silaturahmi ukhuwah kepada mangsa-mangsa yang diuji Allah. Mudah-mudahan setiap pertolongan yang kita berikan itu Allah ganda-gandakan, bukan sekali ganda tapi 100 kali ganda. Ini maka sekali lagi teruslah menyumbang untuk tabung sembang petang. Dan juga untuk pengetahuan, esok Jumaat, Sabtu, Ahad. Okey. Jumaat, Sabtu, Ahad kita tak dapat sembang petang kerana Umi pergi outstation. Ada kerja sikit, jadi maknanya 2 hari setengah lah. Okey. Maknanya pergi hari Jumaat, balik hari Ahad malam. Bermakna kita tak sempat buat sembang petang. Jadi sekali lagi, ampun dan maaf. Selamat berjuang, selamat membaiki diri. Semoga sembang petang menjadi satu daripada cahaya untuk kita menambah dekat diri kita kepada Allah, insya-Allah. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi, insya-Allah. Doakan lebih sihat dan panjang umur untuk kita sambung sembang petang kita. Mudah-mudahan Allah angkat doa kita untuk kita benar-benar merasa
nikmatnya menjadi hamba Allah dan nikmatnya menambah ilmu. Okey, jadi terima kasih semua. Mudah-mudahan banyak namanya ni, Zahara ada, apa, Nek Atun ada, lepas apa lagi? Ada banyak yang sempat tapi tak sempat disebut semua. Maka yang tak disebut jangan kecil hati. Okey, kita baik sangka. Allah, doktor tak sempat, Azamilah dan yang lain-lain. Okey, terima kasih banyak.